Tak u dalšího pozápasového rozhovoru máme domácího trenéra Vladimíra Sirvoně. Pane trenére, po tom průběhu zápasu, kdy se zápas dlouho vyvíjel ve váš prospech, asi nebudete s tím jedním bodem spokojen. Tak to určite nie, ale v každom prípade ten vývoj zápasu aj v tých setoch, ktoré sme vyhrali, nebol k spokojnosti mojej. To znamená, že hodnotím to tak, že to bol jeden katastrofálny výkon a to neospravedlňuje to, že Soňa Nováková nehrala, lebo tam boli herné činnosti, ktoré tie hráčky mohli odohrať bez toho, že by tam im chýbala Soňa. To znamená príjem, servis a hru v obrane alebo medzihru. Vy jste dnes prohráli, přestože jste měli k dispozici 2 matchboly. To se vám už jednou stalo proti Šternberku, tak takový prokletý tým pro vás? Tak nebudem hodnotiť to, čo bolo v minulosti, ale dneska v tej skvadre, čo hráme, je možné, že v tej koncovke sa to psychicky nezvládlo a sa to neuhralo. Takže ja to hodnotím tak, že to nebolo o tých 2 bodoch, ale bolo to o celej hre, o všetkých setoch. Vy jste navíc měli poměrně náročný program, museli jste absolvovat 5 zápasů v 10 dnech. Projevilo se to třeba v té koncovce už na únavě těch hráček? Ja myslím, že nie. Je fakt, že je nás málo a že máme tam, Dita sa v rozcvičke zranila a tam bude musieť ísť na rentgen s Gálikovú, myslím, s prstom, takže hrála trošku s handicapom, ale ja si myslím, že to bolo v poriadku. Děkuji za rozhovor a hodně štěstí do dalších zápasů.